en radio. Amanecer Guaraní con la voz del folclore, Emilio Frutos. Julio César y Javier Costa. Oime osufríva opytareíva, hasta eso no se ajapo. Ñande añomíko jaikokuaáva, lo mismoite ndavei jaiko. Ñande reja, ñande jahayhúva, ha iñañáva ñande mboyke. Ha opa mba'ére che mbyasy'ỹva, aikóta che nde rombyasyete. Aikuaapáma otro ajúri, tu'ĩ mymbáicha reho hague, eguerahánte otro nde apýri che taguejy che potĩ mboyve. Opéicha oiméne ñarentendéma ha pevénte natañe'ẽ, che puesto ág̃a ñantregáma ha de suplente ndaikovaise. Amanecer Guaraní con Emilio Frutos, un homenaje a la tradición paraguaya. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Reho piko che yvoty, mba'e piko repensáva? Oimépa nde obligáva ija'e'ỹva che rehe? Ajevéramo resẽ reho ñande rogamígui, térã ndacherayhuvéigui upéva aikuaase. Kuehe ára ningo ñande jaikóva oñoñe'ẽme, kunu'ũ ñemoñe'ẽme ha che miavy'asyry. Aimo'ãgui che yvoty che rayhu añetehápe, péro ág̃a ipahápe apyta nde rehe'ỹ. Apyta ma'ẽ asy iporãva nde yvotytýre, kuehe árape itýre oñokuáremi jakorre. Avy'aite va'ekuemi che upéicha ku jaikovérõ, ani che va'erã ko'ẽrõ ojoehegui jajeive. Péicha chéve mi ere che añuã che retũvo, pene ñe'ẽ ahendúvo che korasõ ombohory. Nimbora'e che mbotavy jarepensáma che rejávo, ko'ág̃a aikuaa al cabo ha. upéva ambyasy. Nderehe katu rivy mba'evete ndoguapýi, ni rei nerembyasýi reho hag̃ua chehegui. Después que ya viví oñondive heta ára, ñane tapỹime che rejáva nderehe'ỹ che añomi. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive rombojeroviávo tapichakuérape hembijerurépe. Ha ko'ág̃a katu aikemi jeýta marandu ñemurãme, apagami jeýta che deveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapóre ha ome'ẽva chéve iñepytyvõme. Ha upévante ag̃aiténtema ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya heta porã roje'ói pevéma. Orepytyvõ hína osẽ hag̃ua ko'ã ko ñe'ẽasãi, Pecho Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã. Ha oimérõ nde tapicha che rendúva hína reipota ne maskotarã upépe avei retopáta. Nde rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oyga'i, ao, tupa, jaula ha iaccessoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩ ra'ymi pirapire rehe. Ñangarekopýpe pe local central oĩna ijára tee voi torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omenondéva Penerarõ Barrio Obrero Táva del Este-pe, Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe. Doctor Delio Fernández oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Pe ikatu hag̃uáicha che angirũ rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi jarehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas. Asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oime'aẽa akuóta. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éinamo sarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, oguereko ilocal Barrio San José, Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha'e katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyrúva omosarambi voi hína Alto Paraná tuichakue javeve ha ijere rehe Producto Villa Bonita. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano, péicha kumandáva, tifechãu, arroz, locro, locrillokuéra, upéi opaichagua oiku'ápe heta guive hi'upyrãva. Ombohyru avei papel higiénico. Upéicha avei ombohyru ha'ekuéra hína pe ka'a hetéva chugui ka'ay terere ha'e cocido de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha'e 4 kílova. Ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue hína hyjúi opaite peve iporãitemi avei ha ndahepýi. Ha upéi katu oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩ va'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne ñemuha rendápe. Oiméramo embotuichavéta hína ỹrõ emohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue, aníke nde resarái mo'ãtei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ nde ka'avoitevéta ha hetaiteve pirapire avei hembýta ndéve. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido. Upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF. Péva katu ha'éina peteĩ farmacia natural nde kakuaapa jepéva opytáva kilómetro 7 Monday, Presidente Franco peguataha Mondaýgui 50 metro-mínte opyta hína ñande akatúvape. Jahakuévo táva Los Cedrales gotyo lado-pe semáforo ñavandeamíonte oĩ kilómetro 7-pe. Oguerekopaite hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva, oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua ha'e ko'ã ko'ã mba'e oguereko hína oñembohyru pyre ule'ípe ha sueltova. Ikatu pejogua hína upégui pevende jey va'erã por kilo térã por arroba mandi voi. Oguerekopa avei hína la ule'i embohyru hag̃ua che angirũ ha pe cartón remboja hag̃ua. Ha'e upéi katu resẽma hag̃ua heseve embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã pépe baratove rupi hína opaite hendapeguágui. Oguerekopa avei hína péicha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua. Opaichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. La Casa del Queso, Mercado de Abasto Táva del Este pe nera'arõ hína péva ñemuha renda kakuaa péva tinglado número 3 pe opyta hína pe Salón número 29 pe esquinaitépe opyta hína péva tuicha voi hína ñemuha renda ojagarrapaite voi hína upépe. Upéva hína La Casa del Queso. Oguerekopaite hína temikotevẽpykuéra opaiteichagua ñamindu'urãva oĩ hína umi apa'ũme. Péicha papa frita de 2 kilos, 30 mil hína upéva avei ha'e upéi katu producto de para pizzería kuéra. Kesu Paraguái, ryguasu rupi'a, péa casero ha casero'ỹva upépe jatopapaite jamón y queso umíva oguerekopa avei ha upéi katu ñamindu'urãva opaiteichagua comestible en general he'i ñandéve. Oguerekopa hína upépe ibaratokueténte oĩ petopáta hína upépe ha'e oipe'a hokẽ las 5:30 ko'ẽtĩ guive las 5:15 ka'aru peve. Ñangarekopýpe katu oĩna upépe ñane amigo Julio Riveros imba'apoirũkuéra ndie. Upépe oĩna tapichakuéra katupyrypyry hory añetetéva ñangarekopýpe ñane amigo-kuéra Cristian, Nelson, Fernando, Gustavo, Robert ha oĩ hendive-kuéra hína mitãkuña iporã porã ha hory añetetéva avei Beatriz, Janina, Rocío ha Daisy. Ha'e oiméramo pejapose pende pedido especial, katu ikatu pehenói hína ñane amigo Julio-pe, 0984 49 42 23 guive. Despensa San Pedro katu penera'arõ hína barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este-pe. Péa ko'ag̃uiete opyta hína capilla San Pedro-gui, kuarahy reike otro lado pe colectivo rape yketépe, oikuare'ẽva hína maymaitéva tekoekuérape ventaja ha'e buena atención, oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme, ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Umi apa'ũma hína vaka ro'o, kure ro'o, embutidokuéra opaiteichagua, salame gua'i umi oĩmbaite peve, chorizo gua'i umi oĩmba avei, upéicha avei kure ñandy avatiku'i aramirõ kesu paraguaiete ryguasu rupi'a casero ha'e casero'ỹra pe semi casero-va. Upéicha avei upépe etopáta hína gas ipohýi porãva henyhẽtéva repytu'u hag̃ua gas cargakamantégui. Pe sección bazar-pe retopáta hína cubiertokuéra opaiteichagua, artículos para regalo, perfume, desodorantekuéra, mitãkuña kuñakaraikuéra oñemoporãveha umi oĩmbaite avei, mitãkuérape g̃uarã katu juguete, útiles escolares, ha imondepyrã ropa interior opavave tapichakuérape g̃uarãva, pépe la chulu oĩmbaite hína. Oguerekopa avei péicha pyre g̃uarã zapatilla, champion, alpargata, pantuflakuéra umi oĩmbaite. Zapatilla pe Havaiana top og̃uahẽramoite hína una partida ha pe tradicional avei. Oguerekopa avei hína tavatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosinakuéra, producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremiova. Upévagui ikatu akai'u hína che ko'ápe. Ha'e ajeporeka hese hína la pirapire rehe upekuévo. Péva ogueru hína pirapire. Ha'e upépe opaite ichagua temikotevẽpy oguerekopaite péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndajatopáiva. Upéva prohibido terminantemente voi upépe oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe omomaitei iclientekuéra maymaitévape. Programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones, oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción, Táva del Este-pe. Jepínte ohendukáva ñande ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya igustokuete. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande programación Amanecer Guarani. Ha ko'ág̃a katu ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya maiteimi amog̃uahẽ jey hína Julio Riveros ha imba'apoirũkuérape ha'ekuéra japysakápe oĩna ko'ã ko tembiapóre Mercado de Abasto Táva del Este guive. Upévote opavave mercaderokuéra Mercado de Abasto-pe oĩva hína Táva del Este-pe, Mercado de Abasto oĩva Táva Franco-pe. Avei tapichakuéra oĩva Mercado Zonal Barrio Ciudad Nueva-pe. Ha'e opavave mba'apohára katupyry oĩva hína japysakápe ko'ã ko tembiapóre, guardia de seguridad, taxista-kuéra, pe volguakuérape avei, colectivero, pasero, camionero-kuéra, cambistakuérape avei ñane amigo Vidal Vargas imba'apoirũkuérape. Upéicha avei vendedor ambulante ha'e maymáva tapicha mba'apohára, kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, karai, kuñakarai, oñembosako'i aína oho hag̃ua omba'apo kay'u'i aína upekuévo, umívape g̃uarã che saludo avei ha'e. Tapichakuéra ojavymi va'ekue hembiaporã, oho va'ekue ka'irãime, oĩva hína korapy ñañáme. Kuimba'éva ha kuñávape avei amog̃uahẽmi che saludo kóa ko tembiapopy rupive. Ha maymáva tenduhára folclorista, peime ajapysakápe, peẽme g̃uarã purahéi péina rojokuái jeýma irundyvévagui tupepóre ko ZPV 163 Radio Universo FM pytúre. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Heta che rehe ojepreokupáva aipo che ka'úre oñekebranta. Márãpa gente che reho pena si che ajogua la ha'u hag̃ua. Oĩko he'íva pe rupi ahendu mitã pyahuete ojeperdeha. Che ko ndaha'éi gueteri viciante sino practicante amokõ hag̃ua. Péicha Pablo tio che mo'ãva ndoje'avéi oĩ che. Emilio itio umi che. Farra kavaju nunca ndajapóiva farrahápe ajáre che aikeva'erã. A lo cantinero ja ovy'apáma si che por docena cerveza jogua. Che ko name'ẽi molestia avavépe ndaikói ovechápe aperista. Hi'ái ndaha'éi tipo bochinchero más que amokõ avy'a hag̃ua. Ovejíte umi aigataro che ala ho'u che. Che aguereko heta che rayhúva umi lekaja ha mitã rusu. Alpitre ho'úva che rehe otopárõ katuete voíva roka'u guasu. Areko che chica hi'ái iporãva nunca he'i'ỹva chéve mba'eve. Si ha'e oikuaa mba'épa che laya che más que apiguy che gustove. Ohóva. Niño che compañero. Ñemboja Lico González oĩ lado che. Oĩko he'íva pe rupi ahendu moõiko topáta ni ichikarã. Umíva ko chéve la igusto'ỹva che más que ha'u che ñe'ẽkuaa. Anivéntema pejepy'apy topáma ñe'ẽ ag̃ui che rehe. Si che name'ẽi motivo avavépe más que aka'u ha aháma ake. Omosarambi yvytupepóre Flaminio Frutos purahéi ñanemba'etéva. Dale, og̃uahẽma Librado Vargas ha Hugo Silva oñondive Hugo. Omboypa hag̃ua cha cantina ou hikuái. Che gusta asunto añekalmaitéta che rete tiráva ko'ág̃a juhu. Rubia karape iñakãveráva ko'ág̃a ari la che amor pyahu. Hetama juhu va'ekue iporãva rasa che encantáva ndatopái va'ekue. Kóva che mosãta porque la kuñágui idegustove jajurupyte. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Valmir Gómez ha Vicente Jara oĩrõ oñondive. Dale Vita Takuára. Ejoguáke Vita Jacinto. Ag̃agua kuña hasypa iñakãme la imoto'ỹva ndoipotái voi. Che nokororõiva mba'eve che guýpe la che amorã ajuhu ari. Ajelo amigo hyakuãnata'ỹva ñandengo ko'ág̃a japyta rei. Ndaipóri apuro ñandéve g̃uarã apa lo cría familiari. Oh, nda'ápe Camilo Legal ha Nimio Deni ojejuhéita michĩmi. Igastador ko'ã paraguayo ko'ã. Ndaipóri chiki he'íva chéve la moda pyahúre che ndajapurái. Taiko aikoháicha umi farraháre che amor pyahu pe'áva no importa. Yma la che chica oñembopura pinta ni botella lado pasemoma'ẽ. Ko'ág̃a pejúntema che rendápe ha ñamboypa lento apalpeguare. Nda'ápe hese tema ou Rolando Jiménez ha Cachito Samaniego. Ko'ã ogasta la rejoguávo chupekuéra. Ko'ág̃a la che amor pyahu ha roñontendéta che amalicia. Ha'e cariñosa nde py'a kangýrõ anínte voi que refacilita. Si es que el amigo ndaipóri apuro japytareíre yvyrupigua. Kóva ko che amore jajopyrupáne hi'ái jajoguánte ha ñankariña. Amanecer Guaraní. Contactos a WhatsApp 0981 81 8103. Buen día, buen día, amigo, amigo de Amanecer Guaraní, de punto se ayuda totalmente programa, o sea, vamos a hacer peteĩ polka jepe ña y gusto porã ñahendu o sea, se quedó la ya ikatu ñahendu primera polka. Primera polka, Quiñones Moray, opántema la paciencia. Quiñones Moray, Flaminio la Semendia, primera polka. Ha segundo katu, segundo katu, tranquilidad siempre a mantener los triunfadores carapegüeños. Alejandro Acosta pende saluda, seguridad, pende oyente de siempre. Seguridad del grupo Seipar, oyente de siempre. Bendiciones y éxitos añanduta siempre. Seguido un amigo. Está bien, está bien, pero no me presionen. Estás escuchando el mejor programa folclórico del Alto Paraná, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos, la voz del folclore. Flaminio Frutos, DJ. Decisión a mantener, aire. No se sin nivel, sino que opa la paciencia. Desde hoy brilla mi ausencia, Nerey me happy with. Estás escuchando Amanecer Guaraní. Heta tiempo aha'arõ che rayhuha hesaségui. Péro péina ne mbeguégui che jeho ne porãna. Che ko che bueno de más, péro péicha sapy'ánte. Taha'e ha'evaichaguápe oimo'ã'ỹre aheja. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Emilio Frutos te acompaña con la mejor música paraguaya que contagia en el alma con sentimiento patrio. Siempre a mantener con tranquilidad la yetɨapýiva. Nde ahayhumíva iñañárõ hína apukánte sy. Noguahẽvai chéve aipota sesẽ por cosas onceras. Péicha ko che laya ymaite guive ha ko'ág̃a peve. Péichako añacostumbrare igusto masẽve. Vy'a'ỹ apytépe ndacheresẽichéne aikórõ aguata. Mombyry ajere umi va'echárõ oĩ che rapépe. Con mi buena suerte siempre amantene ko tranquilidad. Ahendu je'e opyta reívante ojepy'apýva, chévente umíva nog̃uahẽi voínte araka'eve. Ág̃ante og̃uahẽne pe aimesehápe aimemi hag̃uáma, upévare esperanza con tranquilidad siempre amantene. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Che yvoty momorãmi porãgui rekukuipáva, che rogayhúgui roipotáva, che irũrã teete, umi nde resa ha ne rembe mborayhu omoheñóiva. Nendivénte aikoséva che mano og̃uahẽ meve. Nendivénte añetete aikoséva kuarahýpe, joavi'u ha kunu'ũme tovy'a ñande rekove. Ndéve upévare ha'e la mborayhu reikuaa. Che mbojerovia ikatu ndéve péicha jerure. Che yvoty momorãmy ndéve péicha rohenóiva. Rohecha guive ha'ára ne porãgui añetete. Che rayhumína ndave aikove aja ko yvy ári. Upe vy'a jyva ári jaiko hag̃ua oñondive. Péva mitã jerure ikatúramo che ama, nendive ko jahi'ãva aimemi che yvoty. Ndéve upévare ha'e jey che rayhu jaipotaitéva, che irũrã roipotaitéva che yvoty momorãmy. Maiteípa tenduhára Amanecer che Guaraní rendúva conduce cada día. Emilio Frutos, la voz del Péina folclore. posaludamíta. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñane mba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a katu ame'ẽ che aguyje che pytyvõharakuérape. Herapekuéra rohejáta ore rapykuere pegua purahéi ha'e ore roje'óitama. Ko'a peve ore rembiapo ko'a ko ára pegua ko'ẽramo las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jeýta ñondive-kuéra Ñandejára ha isy he'íma guive oréve neĩ. Japyta upéicha ipóramo. Pyta kangymi kuarahy jevy ja oike hag̃ua. Septiembre, octubre mes, noviembre de primavera. Ipoty nde yvotykuéra nde joguaha memete. Upéichango che aikove nderehe siempre clamando. En este mes de verano che añomi ajejuhu. Diciembre, enero ou, febrero pe hakuetéva. Ysyryre jakorréva, asajekue jajahu. Mba'e reipota japo che añomi nderejuvéima. Marzo, abril ndajoikéma, otoño rema jaha. Oimérõ ne mandu'a, michĩmi nde rayhuháre. Ikatúrõ peteĩ jave, ejumi che consola. Junio, julio, agosto, ko'ãva mes de invierno. Pyhare che rogueterõ, nde rehente aklama. Upéicha che ko'ẽmba, entristecido llorando. Los 12 meses del año, ne pore'ỹme ahasa. Kuarahy reike che mbojahe'o che año apytãvi, otro jyva ári oiméno vy'a che rembiayhumi. Aikuaa voi oĩma hague otro rehayhúva, upe ipyahúva che japytáva itujakuemi. A veces ambyasy ama'ẽ jave kuarahy reike, porque che ykére ja ndaiporive la ahayhúva che. Apu'ã korrépe tape mimi jaikómi hague, ha'ete nde che kuña ñovaitĩ tavape rupiete. Itriste ra'e kuarahy reike japorohayhúrõ, ahechera'u ko pe che jyva ári oikómi va'ekue. Oiméne ha'e ko'ág̃a ovy'a otroite jyváre, che katu ko'ápe che mbojahe'o kuarahy reike. peichaite. Hetavetéma hese ndaikatuvéima negávo. Añeñandu enamorado hendivéntema aimese. Upévagui hese ha'e el amor de mi vida, si de noche y de día heséntema apensa. Ani mba'érõ ohasápe un día ahecha'ỹre, upéicharõ ake'ỹre pyhare che ahasa. Hendivénte avy'a, hendivénte aikoséva, yvy ári ronaséva mokõive oñyrũva. Hese'ỹgui sapy'a mba'eve ndaigustói chéve, taiméke pe ijykére hesénteke tavaña. Tahavi'u tañañuã upéicha vy'avéva, ha ojupe miro'éva iporãva memete. Che ningo pya'ete ajuhu en esta vida, el amor de mi vida apytáma hendive. La vida ndajajoguái jadisfrutáke ikatúva. Che péicha ajuhúva aipota pe che rendu. Ja'usévake ja'u jaikove aja ko yvy ári. Ani ahorro jaipotágui jaiko jajopy gua'u. Ko múndope lo angirũ jaiko asy nahi'ãi. Ñanemano ndajaikuaái jadisfrutáke káda ko'ẽ. Ani ág̃a oĩ rire ñande réra pe kurusúre. Ojehuga temi'úre ndaja'uvéima ñande. Ja'useva'ekue memete ojeservi mesa ári, jaikórõguare yvy ári avave naneinvitái, ni siquiera ndoikuaái oimépa rekarúva, ndaipóri oporandúva nderehe naimandu'ái. Fortuna ndaipotái umi orekóva ndopytu'úi. Pyharérõ ndaikatúi kyhyjégui ni oke. Péicha ningo che ko múndope ndaikoséi. Chéve g̃uarã ndaha'éi vida péicha jaikove. Upévagui ningo che aiko. Ajusénte mbytetépe, plata heta ni tekotevẽpe tofalta'ỹnte mba'eve. Arekóva taipuruse, tavy'a tajediverti, ha tove takomparti lo mitã ndiepe asaje. Taijatypa che rehe umi che amigokuéra, toroguapy enterovéva torokaru oñondive. Péicha che aikose tadisfruta aikovére, ha kuña porã che ykére tovy'a che rekove. Ja'uva'ekuénte ñande jagoza ko yvy ári, jaha vove ko'águi ndajarahái mba'evete. Vy'a jahasava'ekue la riqueza ñaroñotỹva, cosa material ñambyatýva ko'ápe opytapaite. Entonces piko mba'upe jaipotáta plataita, tapykuerépe ñorairõrã upéva naiporãi. La vida ndajajoguái ñamanombáta enterovéva, pévagui ni irrikovéva ndojesalvamo'ãi. Che jyva áriguare hetama rohechase. Chiste ra'e kuarahy reike japorohayhúrõ Ahechara'u ko pe che jyva ári oikómi va'ekue Oiméne ha'e ko'ág̃a ovy'a otroite jyváre Che katu ko'ápe che rojahe'o kuarahy reike. A mi amor de mi vida, ahaíta kóva ko verso Ikatu la Miss Universo iporã la peichaite Che tavetéma hese ndaikatuvéima anegávo Añeñandu enamorado hendivéntema aimese. Upéva hese ha'e el amor de mi vida, si de noche y de día heséntema apensa. Ani mba'érõ ohasa pe un día ahecha'ỹre, upéicharõ ake'ỹre pyhare che ahasa. Hendivénte avy'a, hendivénte aikoséva, yvy ári ronaséva mokõive oñyrũrã. Hese'ỹgui sapy'a mba'eve ndaigustói chéve, taiméke pe ijykére hesénte ketavaña. Tahavi'u tañañuã upéicha vy'avéva ha ojupe miro'éva iporãva memete. Che ningo pya'ete ajuhu en esta vida el amor de mi vida ha apytáma hendive. La vida ndajajoguái jadisfrutáke ikatúva Che péicha ajuhúva aipota pe che rendu Ja'uséva ke ja'u jaikove aja ko yvy ári Ani ahorro jaipotágui jaiko jajopy gua'u Ko múndope lo angirũ Jaiko asy nahi'ãi, ñanemano ndajaikuaái, jadisfrutáke káda ko'ẽ. Ani ág̃a oĩ rire ñande réra pe kurusúre, ojehuga temi'úre ndaja'uvéima ñande. Ja'useva'ekue memete ojeservi mesa ári, jaikorõguare yvy ári avave naneinvitái, ni siquiera ndoikuaái. Oimépa rekarúva, ndaipóri oporandúva nderehe naimandu'ái. Fortuna ndaipotái umi orekóva ndopytu'úi. Pyharérõ ndaikatúi kyhyjégui ni oke. Péicha ningo che ko múndope ndaikoséi. Chéve g̃uarã ndaha'éi vida péicha jaikove.